Amser i bori trwy'r papurau ac yma i wneud ar eich rhan chi. Mari Lovgreen, Gary Slaymaker a Dan Glyn. Dim poeri trwy'r papurau, pori trwy'r papurau. Pawb yn iawn? Ie. Pawb yn teimlo bach yn silly? Sut wyt ti'n teimlo ar ôl colled Caerdyddoi? O, gret, diolch yn fawr. O, anni, a fi eisiau gwybod. Siomedig. Siomedig, Ie. gyda ti, Gary. Siomedig. Ie. Tîm gorau enillodd yn anffodus. Efe? O. Newn ni siarad mwy am hwnna'n ysmlaen. Wy'n siarhegu ar raglen fyw. Diolch yn fawr, Dan. Newn ni ddechrau gyda ti Gary Slaymaker yn y Sunday Mirror a hefyd yn y Wales on Sunday. Ie. Wel, scortio, neu wrth gwrs i ddefnyddio'r idiom Cymraeg, scorchio. 8 gradd ar 20 mas na. Mae'n berwi yn y studio. Mae'n dewis Cheryl Cole i toddi mas y barod. So ie, pwy fydd yn dychmygu? Beth yw'r dywediad, never cast a clout till May is out. Mae'n clout sy'n mhobman on arna. So ie, hyfryd. A wrth gwrs, oedd yr hael gyda ni Milan i Lundain ddo ad yn ôl, a wedi cael yr hael o Gaerdydd lan heddi. So gobeithio ddeitha nôl dy fi. Ffantastig. Poethach na Cairo yn ôl y west. Ie, a Groeg a'r Eidal a bobman arall. So ie, pinwch mynd dramor yn wyliau wrthos hyn. Noswch yng Nghymru, mae o'n brydferth. Lan ar y gogledd yn yr fordir neu, lawr eisiau benfro, chymod. Unrhyw man yn Abertawe.